Patta nangpipe, dam kam longle. Methang alongle, methang adim along cheraikomke pulote, matsi nangcheraikomjilang. Non apor natsi longle kejoi kedolang. Natlo kedopo, natlo kedampo. Lasonsi, Vosik niphai krepho arni Phuloni constituency keparlo, Soklongtar, Jangphong arlok, Torte Langso, Longhu pen danglok, Rongkep arat atum chingrumsi, Torte Langso lapen Soklongtar tovar krongni kachethak along Rongkep arat kachesong asai kedeng. Kachesong ahut longle patta nangpipetik pump storage project thihek pen PSP aphan longle pek thekthe pusi kehang sarlangpon. Nangthanlo, nangthanvek nangji. Kenam abang pen kejor abang pen nangpaklangvek nangji. Nam nangne ke kenam abang ta, kejor abang ta jor nangne ke. Inglong ko-an lone, alangtum le kebui plak plak kali mati. Net ke ko-an lone keparloji. Parlopo lake. Sining jutje tik, longle jutje tik ta net ke parlopo. Go mek lone pine lake parlopo. Lake parlo ke. Alangtum ahem ta parlolo bo. Nelitum ahem ta parlo. Sok thoi nong ta parlolo lake. Mek pu abang parlolo. Lake parlo alanglitum kroiji pu he, ahem chepiji pu he. Alongle chepiji pu he. Lake pi longle ke. Longle ke. Pi longle. Ako latum dak vangvek mati. Komat ma kejor abang, komat ma keman abang, dak inglong vangvek nangji. Kalanglo, nelitum dak kedo ke non het pu alam lo 1950 pote penang an ke nelitum 75 years pleng-etlo. Lasi ningkan 75 pen penang an ningkan 75 pleng-et an ta nelitum asorkar tin along tame nelitum dak inglong asor aphan patta abang nangpi nangji pusi nelitum arong tin pen tame chohangdunbomlo lapen alangtum asorkar tin atum tame nelitum aphan nangpu lapulo, nangtum patta monaiji pute documents nangkethonnoi pu. Nelitum ko-an documents kipi, lahai xerox kuri ke nelitum tangka ke inglong ari chuti kechot pensi nelitum lahai tangka kelong. Tangke laso a-xerox kuri a-patta kamonaiji aphan documents kethondam ke laso poisa ke nelitum aphan ke inglong asor aphan ke nangpadukji aphan lo ma. Lapen inglong asor kamo vangve putong nanglangrop lo ma. Lapen nelitum aphan patta nangpipedet ke non ason longle nangkethiji, phelang nangthiji, nelitum aphan dak pen pe chitilu ra damoi putong nangpuji aphan tong latum keklem lo ma la sorkar asor. Laso nelitum phusar phisar akai ahut pen kedo kethak adim, methang alongle lasi longle patta nangpivek nangji pusi KAAC kachari atum aphan kehang padopon. Patta nangpipet pulote tovar paselam longle pusi Ramsing Ronghang Soklongtar rong asar pen lamthe paklangpon. Nelitum thekpon longlo rong, nelitum inglong, nelitum hem kedo de, sitame inut banghini hem kedo pen kethek long. Ho mondol atum dang ho, komane akethek muchot atum ta vangpo. Hem adon adon photo uthai dam, adon adon karju dam, nangtum arong don ko-anlo, amuka hem bang ko-anlo pu laso karju thap lapen amen a-list kepon abang ke pini pen kingtonoi, lapen laso alam clear jetik nelitum aphan laso map nangpaklang thekthetik, lapen ko-an ma longle kedamji, lapen nelitum aphan patta nangpipetik abang ke laso survey ta ington nangpo, lapen ako eson abang neli puthuji, labang ke pini pen abang ke nelitum dak rong arat pensi, Rongkep arat pensi nelitum nangpachinilo, pini pen abang ke company ta nanglut longlelo, laso alam nang department asor ta nanglut longlelo, laso alam nelitum aphan nangpaklar tetik abang ke department ta nanglut longle, company ta nanglut longle, lapen mondol atum sitame lapu survey vang longlelo. Lahenlo nelitum kemang ke. Patta longdet aphi compensation ko-an ma kelong nangji, chiri isi along ko-ansi kelong nangji ma, laso ateng pensi nangpivek nangji. Anchot kalisi tokjir pen nangpaklangvek nangji, kalite longle abang ke pek thekthe puta ningje ponthu. Kachesong ahut kepaklang pon ateng ke Rongkep arat aphan longle patta nangpivek nangji. Compensation ko-an ma kelong nangji, tokjir pen nangpaklang nangji. Lapen PRF nangparloji pu alam klardak pen nangpachini nangji. Jongsi ahok pulote ladak Rongkep along ke reserve nanglut longle pusi pachini pon rinti. Van ke la patta nelitum aphan nangpache-ot vek nangpo lapente nangpivek nangpo. Anke lalo next, number 2 ke lasonlo, nelitum documents pipo. Pini ke ARO abang ave, pini ke amuk tahuk hente nelitum dak inglong pen ko-an kanglit kangther nelitum kedam. Kosto nelitum an chochejunje pen kedam nelitum aphan patta abang nangdengdedet iti. Lasi non abang ke nelitum ke alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ahin pen abangke nahok pen alangli dak chevangsi akengpak nangchebisi nelitum along nanghumrisi la longle abangke nelitum aphan nelitum kemang ateng nangpapleng pinangpo. Alanglitum kemang ateng sitame plengpo pusi neli ahin pen ke mane chechakdunlo. Lasi alangli aphan nelitum ko-an rat atum kachinghon nelitum chiklo jon throksi nerkep pleng-etlo kachesong. Laso ali ke nangne pupe nangji sitame nelitum la hydro project ali ke nangne pusi nelitum halaso ahut pen ta chesongbom vangbomlo. Sitame non pini nelitum inglong asor aphan luvok putong nangtheklonglo ne kopilo ne sitame kethe keding atum CEM EM atum nelitum aphan nangparjuje pin nangchingki pin pen ali nanghutbom. Laso nanghutbom ajoine nelitum ta arjudunbomlo sitame non anta nelitum aphan thangta nangthanthedet nangpachininedet lasi nelitum non pini abangke ako laso chesong kedeng nangkoklo. News report, KTV News.